Hello khapangni tahok tai bukhuk chong norok no hanya hai ani YouTube channel o malam sogo hingkai khapangni tahok tai bukhuk chong tini norok no hanya hai elamani kok ti khe sung porilaimani bising tei khlainai tini sung hanya hai kai tini kok no tomung chamung siklainani bakha thangana khapangni tahok tai bukhuk chong sung no kai tor swnamui rakha phiaba sung bahai ke sika sung bahai ke rongkha kangke sung oboni bisingtwi sigo tai rongo sung nadi lekha pora khlaikya hangka kase sung sigo hani bagui sung lekha pora no sung kisa damrna nango sung lekha pora no sung borom khlaina nango hangke ang tini kolosai 4 ni 6 no poribano khapangni takte bukhuk ang tebo norok no bwskango tebo kok thai kaham kaham tubui pori khwnarnai bahai ke tongnai phwrwngmani ke khapangni takte bukhuk chong ang 6 pot no ang porinai norok kaham ko khwnajadi tai norok businai bakha thangdi kha kwchang rwnai khana tok ongnai abuti kok salburum burum sana nangmano phia joto borok no bahai ke sanai abo norok saui mana nangmano ke khapangni takte bukhuk chong o kok thai judi soino norok chajagui norokni sago nangjagui tongkha norok ani channel no subscribe khlainani ta pokdi kha kwchang rwnai tei khwnatok ongnai abutui kok thai salburum burum sana nangmano sung nadi sung kok sana nangmani sung khwnatok kok sana nangnai sini bwkha kwchang ongnai jat nung kok samani ang kok samani no bui khana kangkano obole nini kok khanawi black hanani kha kwchang tei ani kha tongthoka ani kha srangka hnai sana sai nono sana nangnai jat absuk nung khanatok tei kok thaibe ke nung sana nangmano ke khapangni takte bukhuk chong nung nadi nini kok samani khanatok line pan kwrwi hwnkangke nono borok rok bo asuk nini kok no kyar khlaiyangai thanai tan kangke nini kok thai chikon sanung thaisa pono sadi nangmani kok hwnkangke nini kok no khnawi borok ma wansuknai ke khapangni takte bukhuk chong norok abo hai kok thai no sana nangmano nung je kok samani abo kha kwchang rwui tongnai abo hai kok no nung salburum burum sana nangmano phiaba joto borok no bahai ke kok sana nang abo norok no saimana nangnai nung okra borok no bahai ke kok sana nang chrai rok no bahai ke kok sana nang nini baya sa baksa no nung bahai ke kok sana nang abo no nung saimana nangani khapangni takte bukhuk chong hingke tini nadi norok okra chakra no bo sak nangniya khok nangkha kok saka kun nono okra chakra rok le chata chajakno nung tini baya sa baksa hanai nung hanyo kok chakhawa sabono abo bo ongla kento nini dol baya sa baksa nonole kok kubui saito nungla aro chakhawa chongoi tongkai nini dol baya sa baksa bo nono chajakla kunung chrai rok bai bahai kok sana nang kunung chrai hwnkhakai mo chrai haike no nung kok sana nangnai chrai rok bai kok sana hwnkhe nung chrai rok haike no kok sana nangnai ke khapangni takte bukhuk chong okra chakra rok no borom rei kok sana nangnai bihik bwsano bahai ke kok sana nang abo nung sina nangnai nung sak bekti saimana nangnai khapangni takte bukhuk chong hingke asuk no tini ok kok thai rok judi soino chini sago norok ni sago nangoi tongkha norok bwskango tebo obahai kok kaham porimano khwnanani bagui norok ani channel no subscribe khairwjadi asuk no jotono hama।